Кадышевтің адынаң культура кінінде Хакасиядағы чонға хабар тарадып айғасчатхан улустың пайрамнығ чыылии ирткен. Телевидение, радио, газета хабарҷыларына паза ветераннарына, искірігліг кіннер тоғынҷыларына чылда пір хатап чыылызып, чоох алызар оңдай пирілче. Мында ідӧк кибірлі «Алнынзар, Хакасия» марығның салтары иділче. Ол артыхтарның артыхтарын талир паза улам кӱстеніп тоғынарға кӧӧктіре алар пӧгінең 2010 чылдаң сығара иртіріліп пастаан. Хакасия телерадиокомпания иң артых СМИ тіп адалды. Продюсер Елена Крылова чылның иң артых узы, Константин Кравцов иң артых хабарҷы полыбыстылар. Хакас телевидениезінің тоғынҷызы Алексей Боргояков 2 чыл апарған істезі кирее ӱчӱн ӧнетін сыйыхха турысхан. 2 чыл мының алнында мин Афганистандағы чаада араласхан, Хызыл Чылтыс орденінің кавалері Анатолий Бурнаковтың чаа чолынаңар істезігліг тоғыс апарғам. Аның хада служить полған арғыстарын таап алғам. Олар аймах пасха городтарда, аймах пасха хазналарда пу кӱнде чуртапчалар. И оларнаң пічік алызып, олар Анатолий Бурнаковтың ағылар кӧп чапсых наа ниме чоохтап пиргеннер. Алексей Боргояков кирек искіріглерле чыып айғаспаан, ол Асхыс аймааның ӱлгӱзінзер, ӱгретчілер ӧмезінзер айланыс иткен. Афганистандағы чааның араласчызы Анатолий Бурнаковха Усть-Чуль аалдағы школада хумартхы тас турғыс саларға. Ӱлгӱ чарадиинаң паза чон хабазиинаң ол сағыс ирткен чылда 15 февральда толдырыл парған. Улуғ кӱн Тӧӧ чирінең сыххан матыр ол ӱгренген школада мылтых аттарынҷа пастағы марығ ирткен. Пу спорт кӧрімі тиктең не кирілбеен. Анатолий уғаа мирген атыстығ разведчик полған. Аның мирген атызынаң, пастағы атызынаң, тиксі чаа операциязының салтары палғалыстығ полҷаң полтыр. Разведчиктер чахығ толдырарға хараазын сыхчаң полғаннар. И хараада иң не пастағы атысты Анатолий Бурнаков итчең полған. Пӱӱл мылтых аттарынҷа азых марығ Асхыс аймааның синінде ікінҷі хатап иртірілді. Мында чечен атыс кӧзідерге ідӧк хонҷых Таштып паза Пии аймахтарының олғаннары кил парғаннар. Чиңісчілер мынаң ахчалығ сыйыхтығ нанчалар. Паза марығ оңдайлары хоостыра мирген атығҷы алай Бурнаковский стрелок адалча. Ағаа ӧнетін кубок читірілче. Пу марығ спорт календарина киріл парған. Мынаңар ол уламох пик орных парыбызар паза республика синіне ӧс парарға айабас.